Aia, hoʻomaka kāua. Aia. ʻO wai kou inoa piha, pēlā nō hoʻomaka ai hiki ke haʻi mai. Lōʻihi e kou inoa. Kūpono koʻu inoa, lōʻihi. Kūpono, e. ʻAe. A ʻo koʻu inoa piha, ʻo Paige Miki Kalāokanani Kiʻekiʻe Okamura. A he kupa, he keiki papa wau no uh, Paʻalaʻa Kai, Māeaea hoʻi, uh, ma Waialua, Oʻahu nei. A na wai i kapa iā ʻoe kēia mau inoa Hawaiʻi? A koʻu inoa Hawaiʻi ʻo Kalāokanani Kiʻekiʻe. ʻO koʻu inoa Miki he inoa Kepanī. ʻO koʻu inoa Kepanī ia. No ka mea, hapa Kepanī wau. O like nō me aʻu, hapa Kepanī. ʻAe, hapa Kepanī, no laila, a Kalāokanani Kiʻekiʻe, he inoa i hāʻawi ʻia e um, Kahu Kaʻupu um, mai Kamehameha mai, no ka mea pili ʻo ia uh, i koʻu kupunahine. A ua puka wau i ke ao, uh, kau ka lā i ka lōlō, no laila, Kalāokanani Kiʻekiʻe. Nani nō kēlā. E. Ua pili kou makuahine me kēlā kahu i Kamehameha. ʻAe, no ka mea ua, ua, ua hele koʻu, koʻu kupunahine me koʻu māmā i Kamehameha. Puka koʻu māmā mai Kamehameha mai. A ua hana koʻu kupunahine ma laila 40 makahiki a ʻoi paha. A pili ʻo ia me Kahu Kaʻupu, no laila ua noi ʻo ia iā ia, I guess, e hāʻawi, e kapa kāna moʻopuna. Haʻi hou mai kēlā ʻāina a ai nō i Aiea. Haʻi mai nō ka, ua ʻōlelo mai nō ʻoe ka ke ahupuaʻa? Oh, no laila, um, aia wau ma koʻu keʻena kēia manawa aia ma Aiea, akā koʻu ʻāina hānau ʻo Māeaea, ʻo ia ka inoa, uh, ka inoa kahiko o ia wahi. A i kēia mau lā, hea ʻia ʻo Haleiwa. ʻO ia ka mea ʻano kamaʻāina i ka lehulehu. A akā ma kahi o koʻu hale, um, kokoke nō i kahakai. No laila, ʻo Māeaea ka inoa o kēlā kahakai, kēlā wahi. A i loko nō o ke ahupuaʻa ʻo Paʻalaʻa Kai. Paʻalaʻa. Kekahi manawa, e, kekahi manawa, a ma nā palapala ʻāina kahiko, ʻōlelo ʻia ʻo Kawailoa kai, a no laila ua ʻano loli ka palena o nā ahupuaʻa a i loko o nā makahiki i hala. No ʻo Paʻalaʻa kai nō. A ua loaʻa nō nā moʻolelo no kēlā ʻāina? A nui nā moʻolelo no kēlā ʻāina, no ka ʻāina momona ʻo Waialua. Um, mamake, hoihoi ʻoe i kekahi ʻano moʻolelo? Hoihoi, ʻae. ʻAʻole maopopo, ʻaʻole wau kamaʻāina loa kēlā ʻāina. Oh, well, no ka poʻe kamaʻāina ʻole, he ʻāina momona. A i ka wā kahiko, ua hānau ʻia nā aliʻi ma Waialua, nā aliʻi o Oʻahu. A i ka wā kaua, nui nā, nā waʻa kaua, nā koa i hoʻouna ʻia a pae ma Waialua mea um, pale aku i nā loko iʻa, no ka mea aia ka loko iʻa ʻo ʻUkoʻa, ʻo ia ka mea nui, a laila loko ʻea, ʻo ia ka mea ʻano liʻiliʻi ma laila, akā kaulana lāua, kaulana ʻo ʻUkoʻa i ka nui o nā iʻa ua hiki ke hānai uh, i nā kānaka he nui. A i loko o ka moʻolelo o Hiʻiaka, a i ko Hiʻiaka uh, kipa ʻana mai iā Waialua, hea aku ʻo ia iā Waialua he ʻāina laʻi ʻehā. ʻAno laha ka, ka ʻōlelo noʻeau no Waialua ʻāina kūpālua i ka laʻi. But ma ko Hiʻiaka moʻolelo, hea aku ʻo ia iā Waialua he ʻāina laʻi ʻehā, laʻi ke kakahiaka, laʻi ʻauinalā, laʻi, oh, laʻi awakea, laʻi ʻauinalā, laʻi ma ke ahiahi kekahi. No laila, he, he ʻāina laʻi ʻehā. Ah, nani kēlā. Uh, Waialua, ʻo ia kahi i hānau ʻia ai ʻo um, Kamakau kekahi. Uh, yeah, nui nā ʻano mea maikaʻi o Waialua. A ʻōlelo, a he haukapila ma laila, ua hānau ʻia ʻoe i loko o ka haukapila, a i ʻole ma ka hale paha? ʻAʻole, ua hānau ʻia wau ma ka haukapila o Queens, no ka mea, ʻaʻahe haukapila ko Waialua kēia mau lā. Aha, ma laila nō ʻoe i hānai ʻia kekahi? ʻAe, ua hānai ʻia wau i loko o ka hale o koʻu mau kūpuna, a koʻu māmā no Haleʻiwa nō ʻo ia. Koʻu pāpā no Kuliouou ʻo ia. Oh. E. ʻO wai ka inoa o ka ʻohana no ʻaʻole Haleʻiwa? Māeaea e? Māeaea. Māeaea, no laila, a, a ʻo ka inoa ʻohana o koʻu māmā ʻo Anana, akā koʻu kupuna kāne, a ma ia ʻaoʻao, no ka mea hapa Pākē ʻo ia. Kēlā inoa ʻo Anana, he mea i ʻano hoʻohawaiʻi ia i koʻu manaʻo, mai kona inoa Pākē. Ah. Kēlā ʻano hana. ʻAe. ʻO wai ka inoa Pākē? A poina kekahi mea a a something. ʻAʻole nō i ʻaʻole nō i like loa ke kani. Koʻu manaʻo ua koho paha koʻu kupuna kupuna kāne kuakahi i kēlā inoa. ʻAʻole maopopo leʻa iaʻu ke kumu. A ʻo kona inoa ʻo ʻo Anana, a laila ka inoa ʻohana o koʻu uh, kupunahine ʻo Mahaulu me ʻEnoka. ʻEnoka ka inoa mua? Ka inoa? Ka inoa ʻohana. Ka inoa ʻohana, ʻEnoka. E. Kona pāpā he ʻEnoka, akā ua hānai ʻia ʻo ia e kona uh, kupunahine, a uh, Mahaulu kona inoa. No, a ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine me ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne, ko lāua mau ʻohana noho paʻa ma Oʻahu nei, a i ʻole ua, koe ka ʻohana Pākē, ka ʻohana Kepanī kahi. E, e. ʻO koʻu, koʻu pāpā Kepanī piha. A no laila, but hāna, hānau ʻia ʻo ia ma Oʻahu nei. A kona ʻohana no Kona, a laila neʻe mai i Oʻahu. Mm. A laila koʻu māmā noho paʻa mākou ma Waialua. No ko uh, makuakāne mā kona ʻohana he ʻohana mahi kō i ka wā ma mua? I koʻu manaʻo i ka wā ma mua, ka wā i o ka mahi kope. Ah, mahi kope. E, ma Kona e, ʻāina kope. A ʻoe inu kope i kēia mau lā? Inu kope wau i nā manawa a pau. ʻAʻole kakahiaka wale nō? ʻAʻole kakahiaka wale nō. Inu kope wau ma ke ahiahi kahi. ʻAʻole ua hiki ke hiamoe ma hope, inu a. Kekahi manawa, hiki, hiki. A maʻa wau i ka inu kope mai ko mai koʻu wā liʻiliʻi no ka mea, ʻo ia ka hana kupuna ma koʻu hale, inu kope lākou ma ke ahiahi. E, ʻo ʻano like koʻu mau hoahānau, no ka mea, ʻo ka walu o nā keiki e ʻeiwa mākou, koʻu keiki mm. ka muli loa, a koʻu mau hoahānau inu kope, inu pia, a pēlā nō wau ka wā ʻōpiopio. ʻAʻole manaʻo ʻia he mea ʻino. ʻAe, ʻaʻole manaʻo ʻia he ʻino i ka wā i hoʻokipa koʻu ʻohana i kekahi hoa paha, a laila inu kope lākou a hāʻawi hāʻawi ʻia wau ka inu. ʻAno mea a mea nui ke kōpaʻa paha i loko. ʻAʻole paha i ikaika ke kope. Nui ka waiū me ka, me ke kōpaʻa. Akā ua ʻae ʻia koʻu inu ʻana, ʻaʻole nō inu nui, but yeah, so ua hele a maʻa wau i ka inu kope ʻana. Inu kope. A ʻehia keiki a kou mau mākua? Ko ʻoukou nui? ʻElua. ʻO wau ka hiapo, a laila koʻu palala ʻo ia ka muli. A ʻo ia mau nō ko kou palala noho ʻana ma Hawaiʻi nei? ʻAe, mau nō ʻo ia, noho pū ʻo ia me mākou ma ka ma ka ʻāina o ko māua mau kūpuna. A pehea ka wā liʻiliʻi i, ma, i māeaea, he aha kā ʻoukou hana? Oh, he nohona kuaʻāina. Uh, koʻu wā liʻiliʻi, koʻu kupuna kāne he ʻano kamanā ʻo ia. Uh, he lawaiʻa, he ʻohana lawaiʻa ma kona ʻaoʻao. A uh, ʻae, ko mākou wā liʻiliʻi, ko māua ʻo koʻu palala, a mau nō ka mahi kō. A i ko māua wā liʻiliʻi, he mau mea e hana ai i loko o ke kaiāulu ma ka ʻāina, kōkua i nā hoa kaiāulu, nā hoa noho, a pāʻani ma kahakai, holo paikikala, hele pū me koʻu wā liʻiliʻi ua hele pū wau me koʻu kupuna kāne, mea ʻohi limu, a ʻohi paʻakai, Kēlā ʻano hana kuaʻāina. ʻAe, he aha nā limu ma laila? A kēlā ʻano limu, kapa ʻia he ʻogō. A ka inoa Hawaiʻi, poina iaʻu kēia manawa. Usually kind of, yeah, ʻo ka ʻogō, that's the inoa Kepanī. But ʻo ia ka mea i hoʻokomo ʻia i loko o ka poke. A ʻaʻale nō he kohu, and ʻaʻale he līpua. He manauea ka inoa Hawaiʻi. Manauea. Manauea, there we go. A loaʻa ka manauea, koʻu wā liʻiliʻi loaʻa ka limu kēlā wāwae ʻiole. Ah. ʻAe. Koʻu wā liʻiliʻi ua koʻu pāʻani ʻana ma kahakai a ʻike wau kēlā ʻano limu, ʻo ka maʻamau pae ma ke one. Mm. A laila, hele wau a ʻai kēlā limu. Oh, hopu wale nō a ʻai. Hopu wale nō a ʻai. E. Pehea, uh, he aha kēnā, uh, wāwae ʻiole, pehea kona wai, he ʻulaʻula, he ʻeleʻele? He ʻōmaʻomaʻo. ʻŌmaʻomaʻo. ʻAno mānoanoa kēlā mau mana, kēlā mau mana o ka limu, ʻano mānoanoa. E, ʻaʻole wau i ʻike maka kēlā ʻano, lohe wale nō. Oh, i koʻu wā liʻiliʻi, nui ka wāwae ʻiole. Kēia mau lā, ʻaʻale, ʻaʻale nō nui. E, ma muli paha o ka, ua loli kahi liʻona o ka ʻāina. ʻAe, a ma muli o ka nui o nā honu kekahi kēia mau lā. ʻAi ka honu i kēlā. ʻAi ka honu i nā ʻano limu a pau. Pau i ka ʻai ʻia. Aloha nō. E. Kou makuakāne he lawaiʻa ma kekahi ʻano. ʻŌlelo ʻoe he kamanā ma kekahi ʻano. ʻAe, he kamanā, he lawaiʻa ma kekahi ʻano. Kona ʻohana he mau lawaiʻa. A ke kāne a kona tita, he kanaka lawaiʻa, he kanaka lawaiʻa honu ʻo ia kona wā e ola ana. ʻAe. Maopopo iā ʻoe ka makahiki i pāpā ʻia ai ka pepehi ʻana ka honu? ʻAʻole maopopo, me he mea lā ma muli paha o koʻu hānau ʻia ʻana i loko o nā 80 paha? A moʻolelo mai koʻu māmā i kona wā liʻiliʻi, no laila ma kahi o nā 60. A mau nō ka lawaiʻa honu ʻana no ka mea, koʻu ʻanakala, a ua mālama lākou i kekahi honu i loko o ka hale, i loko o kekahi pākini piha i ka wai. A ʻai nō kēlā honu kēlā kēia lā no ka mea, na kēlā, na kēlā kupunahine i mālama i koʻu māmā. A laila, ʻōlelo ana koʻu māmā, ʻo kekahi lā i kona hōʻea ʻana i ko lāua hale, a he honu. ʻŌlelo ʻo ia, oh, a he honu. A laila, ka ʻaina ahiahi ia pō, he kū, he honu kū i koʻu manaʻo. ʻAʻole paha i ʻike mua i koʻu māmā, oh, ma hea ka honu? A laila, ʻai ma ka, ʻai ma ka ʻaina ahiahi. E, pehea kāna ʻōlelo no ka, ka ʻono ka, o ka ʻiʻo? Ua ʻai mua ʻoe? ʻAi mua nō paha ʻoe? ʻAʻole wau i ʻai i ka honu, a ʻaʻole maopopo iaʻu inā ua ʻai koʻu māmā. Malia paha ua ʻai ʻo ia, but ʻaʻole nō ʻo ia i wehewehe i ke ʻano. ʻAʻole ʻo ia hoʻopuka, oh, kohu like me ka moa. But ʻO ia ka mea ʻōlelo mau ʻia e. E, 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 e. Akā, ma muli o kēlā pāpā ʻia ʻana, maikaʻi ka uh, hoʻoulu ʻana i ka lāhui honu, no ka mea ʻaneʻane pau e. Akā, kēia manawa, ʻaʻole nō uh, nui, nui hewahewa nā honu. No laila, pilikia lākou no ka mea loaʻa i ka maʻi, a pilikia mākou no ka mea a, a he limu i koe kēia mau lā. E. Pau ka limu, pau ka honu, pau ke kanaka. Pololei. e. Oh, maikaʻi nō kēlā nohona. E, ʻaʻole wau i ʻike kēlā ʻano limu. ʻIke wau kekahi mau limu i Kauaʻi, akā, koʻu wā, ko mākou wā liʻiliʻi, ʻaʻole maopopo nā inoa Hawaiʻi no kēlā me kēia ʻano limu. E, a ua aʻo ʻia ʻoe kēlā mau inoa o ka limu, nā mea Hawaiʻi, a i ʻole i ko kou wā mākua, ua aʻo ʻoe kēlā mau mea. A kēlā mau inoa limu koʻu wā a hele ana i ke kula, kula nui. A koʻu wā liʻiliʻi ua ʻano ʻaʻole paha i pau loa kēlā inoa, kēlā mau inoa, akā ua maʻa ka inoa ʻē aʻe, ka inoa Kepanī, ʻo ia ke kumu i hea ʻia kēlā he ʻōgō. Um, ʻo ia ka limu maʻamau though, he ʻulaʻula. Uh, akā, kēlā manawea, ʻaʻole nō i hoʻopuka koʻu mau kūpuna i kēlā inoa, ka manawea, hoʻopuka lāua i ka ʻōgō. Uh, nā ʻano mea like ʻole, koʻu wā liʻiliʻi, maopopo iaʻu, ua maopopo koʻu kupuna, koʻu mau kūpuna. koʻu kupunahine me koʻu kupuna kāne. Akā, koʻu kupunahine, a ua hānai ʻia ʻo ia ma ke ʻano kēlā noʻonoʻo kolonaio, ʻeā, e waiho i nā mea Hawaiʻi a he waiwai. Mau nō nā hana Hawaiʻi ma ka hale. Mau nō ka ʻohi paʻakai ʻana, a koʻu mau ʻanakala he mau lawaiʻa. Mau nō kēlā mau hana ma ka hale, akā ʻaʻole nō i ʻaʻole i aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i loko o ʻelua hanauna paha, no ka mea, koʻu makuahine, a kona makuahine, no laila koʻu kupunahine, maopopo iaʻu ua ʻano, ua hiki ke walaʻau liʻiliʻi, ʻaʻole ʻo ia walaʻau. A ua aʻo ʻia ʻo ia e kū i ke ʻano o ka haole, mea holomua ai. Mm-hmm. No laila, ma ke, ua lohe nō ʻoe ka ʻōlelo kou wā liʻiliʻi, ʻōlelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua lohe nō. A nā ʻano huaʻōlelo liʻiliʻi wale nō. A kekahi manawa, ua walaʻau koʻu kupunahine ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kona mau hoahānau, mea hūnā ai kekahi mea mai nā keiki. Akā, liʻiliʻi wale nō nā ʻano, nā ʻano huaʻōlelo, nā ʻano a māmala ʻōlelo maʻamau ma ka hale Hawaiʻi. A laila, koʻu kupuna kāne kahi moʻolelo ʻano ʻakaʻaka paha. A i nā manawa a pau aʻu e walaʻau ana me ia, inā hoʻopuka wau kekahi manaʻo, kekahi moʻolelo paha, a hoʻōho mau ana ʻo ia a palakukai. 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 ʻAkaʻaka ana ʻoe kēia manawa no ka mea maopopo iā ʻoe ka manaʻo kai. Koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole maopopo, a he mea hoʻopuka kēlā, kēlā huaʻōlelo ma waho o koʻu kupuna kāne. No laila, ʻōlelo mau ana ʻo ia, palakukai, ā, palakukai. ʻAʻole wau i ʻike ka manaʻo, ua, ua nīnau paha wau iā ia he aha ka manaʻo, ʻaʻole naʻe ʻo ia pane iaʻu. A a hiki i koʻu hele ʻana i ke kula kiʻekiʻe a komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, manaʻo wau palakukai he mea ʻano ʻoluʻolu paha. No ka mea, nui kona aloha iaʻu. A laila, ma ka papa kekahi lā ua aʻo ʻia ka huaʻōlelo kukai. A ua noʻonoʻo wau i loko o ka papa a noʻonoʻo, oh, wait a minute. A he aha ka manaʻo o pala? Ma ke kula nui, ʻaʻole nō, ʻaʻole wau i lohe iā pala kukai. A hoʻopuka ʻo, hoʻopuka ʻia kekahi ʻano ʻokoʻa. E, lohe wau palahemo. Palahemo, ʻano ʻokoʻa naʻe. E, A poina iaʻu no ka mea hoʻopuka ʻo Lalepa i kēlā ʻano māmala ʻōlelo i nā manawa a pau. Mm, e. A, akā ʻaʻole ʻo ia hoʻohana iā pala kukai. A laila ua. ʻimi wau i ka manaʻo ʻōpala i loko o ka puke wehewehe a manaʻo, oh man, they was telling me bullshit my whole life. Akā, ʻaʻole ʻoe manaʻo, ah, ʻōlelo ʻinoʻino mai ka waha mai o kuʻu kupuna kāne, he ʻōlelo ʻoluʻolu. Yeah, ua, ua kuhi hewa wau he mea ʻoluʻolu paha. E. Mea ʻaʻole maopopo. A i ʻole kekahi mea like hele pēlā, you know, ʻai, ʻai mea ʻino. And ʻaʻole paha i ʻino kona manaʻo, just manaʻo ana ʻo ia koʻu mau moʻolelo e palakū. Oh, maikaʻi kēia ʻano moʻolelo. E, pōmaikaʻi ʻoe, ua loaʻa nō kēlā huaʻōlelo ka wā liʻiliʻi. Ka nui e. paha o ko kāua hanauna e ʻaʻole lohe ʻia kēlā ʻano. ʻAe, kekahi manawa, uh, lohe wau kekahi ʻano huaʻōlelo hou aku mai koʻu mau, mai koʻu makuahine a pūʻiwa, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, akā loaʻa kēlā mau huaʻōlelo maʻamau no ka hale. Um, ua ʻike wau i ka nui o kēlā mau huaʻōlelo ma ka nuku ʻana i ke keiki, yeah. Akā he pōmaikaʻi. E, ka wā o ka hoʻopaʻi ʻia ʻana, ʻaʻole he pō, pōmaikaʻi, he pōpilikia paha. ʻAe, nā keiki Hawaiʻi a pau. E. ʻAʻole paha lākou ʻōlelo Hawaiʻi akā maʻa i ka huaʻōlelo paʻi, yeah. Lepo. Nā ʻano, nā ʻano huaʻōlelo i loko o ka hoʻopaʻi ʻana, ʻae, nuku hoʻi. Lohe nō, nō hoʻi mākou iā lōlō, ah, lōlō, nānā kāu mea ʻānai. E, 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 um, hoʻomanaʻo wau koʻu wā liʻiliʻi, no ka mea, kekahi manawa, you know, Māeaea ʻano mamao mai nā wahi ʻē aʻe. No laila, inā ua hele ka ʻohana i kekahi mea a hoʻi aku i ka hale, lōʻihi ke kalaiwa, ka maʻamau ʻano mea, hiamoe wau i loko o ke kaʻa. A i ka hoʻi ʻana i ka hale, you know, koi ʻia e ʻauʻau. A koʻu wā liʻiliʻi, a mea, māluhiluhi, ʻaʻole wau i mamake e hele ʻauʻau, eh? Ua mamake wau e hiamoe wale nō. A kēlā leo nuku, ka moe lepo. Yeah? ʻAʻole maopopo iaʻu inā ua maʻa nā, nā keiki ʻē aʻe i kēia. Uhu mau ʻia wau, ah, mai moe lepo, mai moe lepo, hele ʻoe ʻauʻau. ʻAʻole wau i noʻonoʻo i ka manaʻo o moe lepo. I mean, ua maopopo iaʻu. Lohe, ʻo au me kuʻu mau hoa i Kauaʻi, ua lohe nō, akā, hoʻopuka ʻia e kuʻu hoa me kēia, you more, you moe lepo than me. And I was like, kēia manawa noʻonoʻo au, oh, hiki paha, ma ka ʻōlelo paʻiʻai. More lepo, you more lepo than me. E, ʻae. Akā, moe lepo, e. Lohe ʻia kēnā, ʻae. E, ka moe lepo, a mea ka paʻi, e, kēlā ʻano leo nuku, ua maʻa. Oh, pōmaikaʻi nō ʻoe, loaʻa nō kēia mau huaʻōlelo, he mau, uh, he aha, ha, ha mea, he aha, he aha kēlā mea? Poina ka inoa, hoʻomanaʻo, ka hoʻomanaʻo ʻana, haliʻa mm. aloha, kēlā ʻano. E, kēlā mau haliʻa aloha, pololei. A, ma, mamake wau e nīele iā ʻoe no kāu hana, kāu hana he aha, hoʻokani mele, hoʻoniniu paha, kāu hana ma ke ʻano he DJ. A, e, he aha ka moʻolelo no ka, ka wā i ulu ai ka hoihoi, ka makemake e komo kēia ʻano hana? A i koʻu wā ma ke kulanui, koʻu wā haumāna laepua, a ua komo wau i ka papa a Kumu Kahikina, a Ka Ulu Hoi naʻe. Mm. Akā, ua mālama nō ʻo ia i kāna papa lekiō, ʻo um, he aha ka inoa o kēlā papa? Hana ʻoe a kani pono. ʻO ia ka inoa o kēlā papa. ʻO ia kāna papa lekiō. ʻAʻole naʻe wau i komo, a, akā ua komo wau i kāna papa Ulu Ka Hoi me Keliʻi Ruth, a he mau hoa māua. And aia ʻo ia ma kāna papa hana ʻoe a kani pono. A i ia wā, uh, ua e ʻimi ana ʻo Kahikina i mau wilipā hou aku e mālama i kāna papahana o ke Kīpuka Leo uh, ma KTUH. ʻO ia kēlā kahua lekiō ma ke kulanui. A ma KTUH, A ʻo Kīpukaleo kēia manawa, ʻo ia paha ka papahana lōʻihi loa. A na Kahikina i hoʻokumu i ke kīpuka leo, akā aia nō he kekahi mau papahana ʻōlelo Hawaiʻi, mele Hawaiʻi ma mua o kēlā. A i ka wā i haʻalele mua ai ʻo Kahikina i ke kīpuka leo, ua, ua waiho ʻia ke kuleana wilipā me Haʻalilio. No kekahi wā. A laila Haʻalilio, ua hele ʻo ia noho ma Iāpana no kekahi mau makahiki. A i kona noho ʻana ma Iāpana, a hoʻi hou mai ʻo Kahikina mālama i ke kīpuka leo. Aia ma nā Lāpule, hola ʻekolu a i ka hola ʻeono o ke ahiahi i ia wā, kēia manawa hola ʻehā. A he papahana hoʻolele mele Hawaiʻi, he papahana piha ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka mea kūikawā, ʻo ia ka mea waiwai loa o kēlā hana. Kind of I have to like charge my laptop. You just told me it's gonna die. ʻO kāu kelepona. ah. I o koke ana ka iho. Eh, well, it's the beauty of post-production editing. Okay. Anyway. Uh, ʻAʻole ua ʻoki ana kēlā a mālama no kēia mahele. No! Over here, I will curse you from, from wherever I am. Uh, so anyway, no laila, ʻimi ana ʻo ia i pani hakahaka. Mm. No ka mea, pani hakahaka nō ʻo ia, ʻaʻole nō i hiki ke noho lōʻihi a mālama i ke kīpuka. No laila, ua noi ʻo ia iā māua ʻo Keliʻi a e lilo i wilipā. No laila, ma ke ma ka ʻauamo kuleana i ʻano piʻi ai ka hoi. ʻAʻole wau i noʻonoʻo e like me ka poʻe ʻē aʻe, oh, mamake wau lilo i wilipā. Ooh, rika rika. ʻAʻole, ua mamake wau e kōkua ka ʻauamo ʻana i ke kuleana o ia papahana. Mea he papahana lekiō piha ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua komo māua ʻo Keliʻi i ka papa aʻo a lilo i mau wilipā a mālama i ke kīpuka leo. Ma laila i hoʻomaka ai koʻu ʻoihana ma ke ʻano he wilipā. No ka poʻe kamaʻāina ʻole, a no kēlā papa, he aha, hana, hana pono i kani? ʻO Hana ʻOe a Kani Pono. Hana ʻOe a Kani. I loko o kēlā papa, kēia manawa na Haʻalilio kēlā papa, a nā haumāna i aʻo i ke i ka hana wilipā ʻana. i loko o ke kahua lekiō, ka hoʻolele maoli ʻana i nā pāleo, nā pāsede hoʻi, a me ka walaʻau ʻana ma ka ipuleo. A loaʻa nā papahana, he mau, he mau kumumanaʻo paha, no laila hana pū nā haumāna i loko o nā uh, hui liʻiliʻi paha inā lawa nā haumāna, a mea noiʻi ai no nā mele. Uh, ma lalo paha o kekahi ʻano kumuhana, uh, nā mele, nā puʻukani, uh, nā moʻolelo o nā puʻukani me ia mau mele a mea lā hoʻi. A laila, kū maoli mai nā haumāna ma ke kahua lekiō a hoʻolele i kā lākou poʻe mele a walaʻau a haʻi moʻolelo ma ka ipuleo a lohe ʻia e ka lehulehu. uh, ke anaina hoʻolohe hoʻi. E. Maikaʻi nō kēlā. A, a ka, ka, kaʻu mea noʻonoʻo nei kēia manawa, a nui nā haumāna i komo kēlā papa, akā ʻaʻole lākou i lilo i mau kōkua ma lalo o nā kumu. No laila, he, he kumu paha i, i mea mamake ai e komo a kōkua. He, ʻae, he, he kuleana e ʻauamo ai. No laila, nui paha nā haumāna, ua lohe wau kēia kau, nui nā haumāna i loko o kēlā papa, he mea maikaʻi. ʻO ka pahuhopu, a lilo lākou i wilipā. You know, he, he papa kulanui ia, no laila, ʻaʻole paha e lilo ana nā haumāna a pau i wilipā, akā, you know, i, i kekahi lā e hoʻomaha ana ʻo Haʻalilio. A i ʻole e like me māua ʻo Keliʻi, ua ʻano hoʻomaha kekahi, a laila ua holomua wau i kekahi kahua lekiō ʻē aʻe. No laila, pono kekahi hanauna hou e mālama i a ʻauamo i ia kuleana. ʻO ka maʻamau he kanaka puni mele paha, a i ʻole he kanaka puni ʻōlelo wale nō no ka mea he papahana ʻōlelo Hawaiʻi. E, a ʻo ia ka pahuhopu e lilo ana kekahi mea hou i wilipā hou. ʻAno nui naʻe nā kuleana, no laila ʻaʻole nō nui nā haumāna i komo maoli i ka hana ma hope o ka papa. E. He mau haumāna makaʻu ka hana. A kekahi manawa makaʻu ka hana, kekahi mau haumāna ʻaʻole nō mea ʻakaʻaka, ʻaʻole nō lākou i puni i ka ʻōlelo ʻana i mua o ke anaina. Ah, Just kind of ʻakaʻaka because ʻaʻahe anaina i mua o kou alo ia wā. ʻO ʻoe me, me kahi ipuleo wale nō, but he anaina e hoʻolohe ana. ʻAe. ʻAe, a, a, A no ia wā, ʻokoʻa paha kēia manawa, nui ka hana e lilo ai i wilipā, no ka mea, ua pono e hele i ka papa aʻo ma ka pō, like hoʻomaka ma ke kolu aumoe. You know, no ka mea, ʻo ia ka wā kākaʻikahi ka poʻe hoʻolohe, no laila inā hemahema kāu hana, ʻaʻole pilikia loa. A laila ma hope o kēlā papa aʻo, pono ʻoe noho ma kekahi ʻano, he aha ka huaʻōlelo, kekahi manawa, kekahi, uh, it was like a three-hour block, mai ka hola ʻekolu o ke aumoe a i ka hola ʻeono o ke kakahiaka nui. E, no laila, ʻano nui nā haumāna ʻaʻole paha hiki. E. E, or paʻakikī kēlā ʻano no lākou. No kekahi, ʻaʻole paha paʻakikī, ala lākou mai ke aumoe mai a kakahiaka. Ua, ʻo ia ke kumu ʻaʻole nō i pilikia noʻu, no ka mea, ʻo wau kēlā ʻano kanaka loaʻa i ka insomnia. Oh, aloha nō. E. Koa, mai kou wā liʻiliʻi mai, lohe nō nā mele Hawaiʻi. ʻO ia paha kekahi mea i ulu ai kou hoihoi ka wā i ʻike ai ka hana i loko o kēlā kahua hoʻoleleleo. ʻAe, i koʻu wā liʻiliʻi, hoʻolohe mau ana mākou i ka lekiō, i nā mele Hawaiʻi ma ka lekiō. A ʻaʻole wau i ʻike a i kona hala ʻana akā ʻo ka inoa kapakapa o koʻu kupunakāne, ʻo ia ʻo Singi. ka mea, puni ʻo ia ka hīmeni ʻana. ʻAʻole ʻo ia hīmeni nui i koʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo i kona hīmeni ʻana. Akā ʻo kona inoa kapakapa ia, ka mea ua puni ʻo ia ka hīmeni ʻana. But ua lohe ʻia nā mele Hawaiʻi ma ka hale, uh, akā i koʻu manaʻo, ʻo ka mālama ʻana i ka ʻōlelo ma ke kahua lekiō, ʻo ia ke kumu o koʻu lilo ʻana i wilipā. A ma hope mai, a ʻano piʻi aʻe koʻu hoi no nā mele Hawaiʻi. No ka mea ma KTOH, he waihona pāleo ko lākou, waihona nui. Nui nā pāleo, nui nā pāleo ʻano kākaʻikahi. A no laila, Piʻi aʻe koʻu hoi i nā mele Hawaiʻi ma hope o koʻu uh, pahuhopu e mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā wahi. ʻAʻole loa he uh, puni kou kupunakāne i ka hīmeni, pehea ʻoe? Hīmeni ʻoe? Hoʻokani pili? ʻAʻole loa. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke hīmeni maikaʻi. ʻO ia ke kumu ua hōʻole ke kula o Kamehameha iaʻu e komo, uh, no ka mea, ʻaʻahe ʻAʻole hiki iaʻu ke hīmeni me ka maikaʻi. Paʻa kēlā, paʻa kou manaʻo, ʻo ia nō ke kumu i hōʻole ʻia ai ʻoe. You know, ʻae. Mea, koʻu, koʻu, um, koʻu hana ʻana kēlā hōʻike mau manawa mai koʻu wā liʻiliʻi, no ka mea, ua hele koʻu māmā, ua hele koʻu kupunahine, hana koʻu kupunahine ma laila, a ua hele wau hana i kēlā hōʻike, kēlā kēia makahiki. A i ka manawa mua, ua, ua, he aha ka huaʻōlelo kūpono? A, but ka hopena o kēlā hōʻike, ua pae nō ma ka pae kiʻekiʻe, a ʻaʻole wau i ʻae ʻia e komo. Ma Wailua, ʻano kākaʻikahi nā hauma, nā haumāna i ʻae ʻia e hele i Kamehameha mai ka ʻāina. No ka mea, kaupalena ʻia ka nui o nā haumāna. I think ma kekahi ʻano ratio o nui o nā kānaka ma laila. Yeah, so I So, ʻaʻole wau i ʻae ʻia, a laila, ua, he, ua ʻae ʻia koʻu hele a komo ʻana i ke kula o Punahou. Okay. Ma kahi o Kamehameha. ʻAe yeah. e, ʻehia ou makahiki i ka wā i komo ai i kēlā kula kiʻekiʻe? Uh, ʻehiku. Papa ʻelua. A ma mua, ʻo wai ka inoa o kou kula kamaliʻi? A ua hele wau i kekahi kula liʻiliʻi um, kapa ʻia ʻo Sunset Beach Christian School. Ah, e. Kula Kalikiano. Kula Kalikiano. E, hele nō hoʻi kuʻu kaikamahine i kēia kula, he kula Kalikiano, a he poʻe Baptist lākou. E, mm. Kokoke loa i ka hale, ʻoia ke kumu a ka wā liʻiliʻi o kuʻu wahine, a ʻoia kona kula kekahi, mau ke kū mai e. kēia manawa, ʻae. ʻAe, ua hele, ua hele wau, hoʻouna ʻia wau i kēlā ʻano kula a uh, Kalikiano hoʻi. ʻAe. Um, yeah, but kēlā koʻu wā hele kula ʻana ma laila, ua ʻano paʻakikī. Uh, nui ka, nui nā keiki haole ma laila. Nui nā ʻohana haole ma kēlā ʻaoʻao. ʻAno, kekahi manawa, me he mea lā he mau hana i, i ka hoʻopaʻi ʻia ʻana oʻu, me he mea lā he mau hana hoʻokae ʻili. ʻO ia nō. A, ʻoi paha, ʻoi paha kēlā ʻano hoʻokae ʻili, ʻano maʻamau no kākou ma Hawaiʻi, yeah. A ʻaʻole i like ka hoʻopaʻi ʻia ʻana o nā keiki haole e like me ʻoe. ʻAʻole i like. Kekahi manawa ʻaʻole, ʻaʻole like. Kekahi manawa uh, ʻano hoʻāhewa ʻia wau i kekahi hana uh, o kekahi mea. Like kekahi manawa ua loaʻa, ua loaʻa wau i ka uku. You know, i loko o ka lauoho. Ah, ʻae. A koʻu kupunahine, ʻaʻole loa ʻo ia i kona ʻano he hoʻokae, he hoʻokae ʻilihune koʻu kupunahine. No laila, ʻaʻole loa i loaʻa ka uku ma koʻu hale. Um, akā, i ka loaʻa ʻana, kēlā mau uku i ka loaʻa ʻana, no, that's so not, that's pilina ʻōlelo hewa of life. Don't use that sentence, Maluhia. Fly pākai in your eye. But, um, maikaʻi nō kēia i ka loaʻa ʻana o ka uku, eh? That's what I thought. I don't know, I had a Maikaʻi ʻaʻole pololei. Self-doubt. Hiki iaʻu ke hoʻolohe hou ma hope. Loaʻa wau i ka uku. Well, I guess that's what. Anyway. ʻAʻole pilikia, holo mua. Ka loaʻa ʻana mai o kēlā mau uku. I loko o koʻu lauoho, a ua hoʻāhewa ke kula iaʻu. Like, ʻo wau ka mea i lawe i kēlā mau uku. No ka mea, ma hope o ke kula, ua hele wau ka hale o koʻu ʻanakē me koʻu ʻanakala, no ka mea, na lāua i mālama iaʻu a pau um, ka hana a koʻu māmā. A ma muli o kēlā ʻano, hūpō, ua hoʻāhewa ke kula iaʻu. Oh, ʻo Paige paha ka mea i lawe i ka uku. ʻAʻole loa. Oh, no ka mea hele ʻo ia me kona ʻanakē. No, so what? And ʻaʻale, ʻelua manawa i koʻu manaʻo, loaʻa kēlā mau uku i loko o koʻu lauoho. A hoʻāhewa mau ana ke kula iaʻu, iā, i koʻu mau ʻanakē mā, akā kekahi haumāna haole i lawe i ka uku. No laila, kēlā ʻano mea, kapa ʻia paha he, he mac, well, that might be a macroaggression. Like, kēlā ʻano microaggression. ʻAe. Yeah. Koʻu wā liʻiliʻi, pēlā nō ka nohona kekahi manawa. Uh, hoʻomanaʻo wau uh, kekahi mau ʻohana Kepanī ma Waialua, a mm. Kepanī wau, hapa Kepanī. ʻAʻole naʻe lākou kamaʻāina i koʻu pāpā, kamaʻāina lākou i koʻu māmā me kona ʻohana, ka ʻohana Hawaiʻi. A i koʻu ʻae ʻana e hele i ke kula ʻo Punahou, ʻano nui ko lākou namu ʻana. No ke aha ʻae ʻia ʻo ia hele i Punahou? Pehea lā ʻo ia i ʻae ʻia? Mea akamai wau. Ko akamai ke kumu ae. Yeah, kēlā ʻano hoʻokae ʻili, you know, kēlā manaʻo o ka Hawaiʻi, ʻaʻole lākou akamai. Yeah. E, ʻo ia nō. ʻAe. ʻAe. No laila. E, pololei. Uh, But a laila, ʻae ʻia koʻu hele ʻana i Punahou, a ua hele wau. Paʻakikī naʻe koʻu wā liʻiliʻi. A ʻokoʻa loa ke ʻano. ʻOi kuʻu lohe. O ʻokoʻa loa ke ʻano o ka nohona o nā keiki mai koʻu ʻano nohona, ʻeā. Um, koʻu manaʻo, ke pau ke kula, koʻu mau hoa papa, hele lākou i ka papa hoʻokani piano, ka papa hulahula, ka papa ballet paha, Girl Scouts, kēlā ʻano mea. Wau, hoʻi wau i ka hale, holo paikikala i ke awa kū moku, kōkua i koʻu ʻohana. You know, kōkua i koʻu kupuna kāne, hana nā mea, nā ʻano mea like ʻole ma ke kaiāulu, ua ʻokoʻa loa koʻu nohona mai ke ʻano o koʻu mau hoa papa. No ia ka makahiki mua, ka lua paha o ka makahiki, ʻano paʻakikī no ka mea ʻaʻole maʻa ʻoe. Yeah, ʻaʻole maʻa. A laila, ʻoiai ua noho mamao aku wau, ua pono e ala kakahiaka nui, kau ma ke kaʻa ʻōhua, hele i ke kula. Ia wā, ʻaʻole nō nui nā kaʻa ma ke alanui like me kēia lā. No laila, kekahi manawa, uh, pae aku kēlā kaʻa ʻōhua i ke kula, like, hapalua hola ʻeono. ʻAʻohe mea ʻē aʻe ma ke kula. Kakahiaka nui. Kakahiaka nui. No laila, ua pono wau noho mehameha ma waho o ka papa. A ma laila kekahi, a loa ka ke ʻano hōkai ʻili ma nā wahi a pau. But koʻu kumu, ʻaʻole ʻo ia mamake e ʻae iaʻu e komo i loko o ka papa ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ke kula. Akā, noho ana wau ma waho o ka papa uē ana. mea kakahiaka nui, he kula hou, ʻaʻahe oʻu hoa ma laila, uh, and ʻaʻale ʻo ia mamake, ʻaneʻane ʻo ia kipaku iaʻu mai kēlā kula. A uh, ʻōlelo ana ʻo ia, oh, mau nō ko Paige uē ʻana ma ke kakahiaka nui. ʻAe, no ka mea kakahiaka nui, ʻaʻahe, ʻaʻahe kanaka. A pāpā ʻoe iā ia e komo i loko o ka papa kali. A uh, e noho ana ma waho o ka lumi papa, ʻae nō ke komo i loko. ʻAe, komo ʻo ia i loko o ka papa. ʻIke ʻo ia iaʻu e uē ana ma ka ʻaoʻao. A laila, ʻaʻale ʻo ia ʻae iaʻu e komo. ʻano ʻē kēlā. Ua ʻike au kēlā ʻano kuʻu kula, kula kamaliʻi o Kapaʻa, kekahi o nā haumāna ua hiki i ke kula i kakahiaka nui a inā ʻae nō ke kumu i loko o ka lumi, ʻae ʻia ka haumāna e komo noho. E, akā, ka nui o kēlā mau kumu he mau Hawaiʻi kēlā wā, a i ʻole no, no Hawaiʻi mai nō lākou, e maʻa. ʻAe, you know, ʻaʻole maopopo iaʻu ke kumu o kona hōʻole ʻana iaʻu e komo. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo, ʻo kona wā ia e hoʻomākaukau ai. E. Akā, kekahi kumu Hawaiʻi, uh, ʻAnakala Pal, Eldridge, uh, kekahi lā, ua lawe kekahi haumāna iaʻu i kona kona lumi papa no ka mea uē ana wau ma waho o koʻu lumi papa, a ua ʻae ʻo ia iaʻu e komo i nā kakahiaka. Mm. A mai ia lā, ua, inā ua kū koke ma ke kula, komo wau i loko o kona lumi papa, noho, hana i kaʻu hana, you know, he aha lā ia, mm. a laila, a nā mai ka naʻau. A laila, ua holomua ma kēlā kula. But na kekahi kumu Hawaiʻi i mālama i ke keiki Hawaiʻi ma ke kula kākaʻikahi nā keiki Hawaiʻi. E, you know? E. Mālama ka Hawaiʻi i ka Hawaiʻi. Pololei. E, ʻano, kekahi manawa, a kuʻu pili ʻana me kuʻu wahine, a hui wau me kēlā me kēia lālā o ka ʻohana, ʻo kekahi he haole ʻo ia, neʻe mai ʻo ia mai Kaleponi mai, a Maopopo iā ia, ʻōlelo Hawaiʻi mākou, a ʻo māua ʻo kuʻu wahine, ko māua ʻohana wale nō ka ʻohana ʻike kēia mau mea kekahi ʻano nui aʻe ko māua ʻike, no laila hele mai ʻo ia nīele i kekahi lā ʻōlelo, oh, mamake wau aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi? O, mamake ʻoe e aʻo maoli ka ʻōlelo? No ka mea, hana nui kēia, a mamake ʻoe e Hele a mea mākaukau, a hele a akamai i ka ʻōlelo, a i ʻole mamake ʻoe e e ʻohi mau hunahuna ʻike wale nō i mea e hōʻoio noho ʻoia no no ma hope ʻōlelo ʻoia, eh, ʻaʻole wau mamake aʻo. Akā, ua loaʻa, loaʻa kona manaʻo, loaʻa kona makemake ma hope o ka nīele ʻana iā ia. ʻOkoʻa e, ʻokoʻa wale nō ka nohona, no ka kekahi manawa, ua lilo wau ma kekahi ʻano he kumu. Aʻo wau iā ia e ʻaʻole mākou hana me kēia ʻano. A ma mua o ka hoʻopuka wale ʻana kou mau manaʻo, noʻonoʻo ʻoe, a inā ʻaʻole maopopo iā ʻoe ka moʻolelo, a a i ʻole e ka moʻolelo o Hawaiʻi, ka pilina ma waena o Hawaiʻi me ʻAmelika, e ʻimi ʻoe a loaʻa ka haʻina ma hope hiki ke kūkā me aʻu. Akā, ʻike wau ma ka hui ʻana me ia, ke kūkā ʻana me ia, a naʻaupō wale nō ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia mahaʻoi, ʻaʻohe ona mana, mea manaʻo ʻino, akā, naʻaupō wale nō. A ma muli o kēlā puka nā ʻano ʻōlelo hūpō mai kona waha mai a ʻo wau wale nō ke hoʻopaʻi aku iā ia. No ka mea, pehea, ʻano, ma ka lohe ʻana kāu moʻolelo no kēlā ʻano, ka ʻano, he aha kēlā hana a kāu kumu hoʻokano, a maopopo, ka ʻaʻole ʻoe ʻae iā ʻoe e komo ka lumi. Aloha nō kēlā ʻano. Eh, yeah, I mean, ʻaʻole maopopo leʻa iaʻu inā he hana hoʻokae ʻili kēlā. ʻAʻole paha, ʻaʻole paha ʻo ia noʻonoʻo hoʻokae ana ʻo ia iaʻu ma muli o koʻu ʻili. Akā, i koʻu manaʻo, he pololei ʻoe, mālama ka Hawaiʻi i ka Hawaiʻi. Minamina kākou i kā kākou poʻe keiki, yeah? A i koʻu manaʻo, he pilikia ma ke ʻano kūlana class, you know, classism is a pilikia no kākou a pau. Uh, no ka mea, a, i koʻu manaʻo, ʻaʻole lākou i, ʻaʻole hiki paha iā lākou ke ʻaʻapo i ke ʻano o koʻu noho ʻana. No ka mea, he, he nohona ʻokoʻa loa mai ko lākou ʻakahi. ʻEā, no laila, I, i koʻu manaʻo, ʻaʻole, ʻaʻole paha ʻo ia i i maopopo leʻa i koʻu lā. He lā lōʻihi. You know, ma, ma, in, in that very literal English sense of understand what it is to komo mai kāmaʻa. Uh, no ka mea, ua ala kakahiaka nui ma kahi o ka hola ʻelima, a ʻehiku oʻu mau makahiki ia manawa. Uh, komo, you know, kau ma ke kaʻa ʻōhua. A laila pae aku i Mānoa. A hele hoʻokahi nō hoʻi, ʻaʻole ʻoe i hele me ka ʻohana. Hele hoʻokahi, ʻae, pololei, hele hoʻokahi. He mea ʻokoʻa loa mai koʻu wā liʻiliʻi, no ka mea koʻu wā liʻiliʻi, ua hānai pū ʻia wau me nā hoahānau. A ʻano hoʻopuni ʻia mākou e ka ʻohana. He, he nohona kuaʻāina ma ke kaiāulu, ka hapa o nā kānaka a pau ma Waialua he ʻohana noʻu. A laila, ua hele wau i kekahi ʻano ʻāina ʻē, ʻaʻahe ʻohana, ʻaʻahe mea kamaʻāina. A nā haumāna, nā ʻano kanaka, ka hapa nui ma Punahou ia manawa. A I koʻu hoʻomaopopo ʻana i kekahi ʻano manaʻo o ka huaʻōlelo haole ma ke ʻano he foreigner, ʻaʻole pili ka, ke, ka hākeakea o kou ʻili wale nō. A koʻu manaʻo, ka manaʻo haole he mea e ʻike ai ʻoe ʻokoʻa kou hānai ʻia ʻana mai koʻu hānai ʻia ʻana. ʻEā, he, he mea e kuhi ai, our moral standings are different. Totally. Our, ua ʻokoʻa ka hānai ʻia ʻana o lākou. Yeah. Uh, no laila, I think i koʻu manaʻo, ʻo ia kāu mea e ʻike ai me kēlā kanaka. You know, ka nīnau is, ʻo kāna hana he hana naʻaupō maoli a i ʻole he hana malihini. Malihini iā kākou, no ka mea, ʻaʻole nō i hānai ʻia ma ke ʻano o ka Hawaiʻi. Yeah. Yeah. E, mahalo ka, homo, ka hōʻike ʻana mai i kēnā manaʻo no ka mea hiki paha kekahi e ke kumu he kumu aloha ʻole. ʻO ko kumu a kāu kumu Hawaiʻi nui kona aloha. Ua hoʻomaopopo ʻia ʻo ia e kekahi haumāna āna, a ke uē nei kēia kaikamahine, a lawe ʻia ʻoe. No kona noke, o, no ka mea, i ka Hawaiʻi he mea nui ke aloha. E ʻaʻole ʻoe ʻo kāna keiki, akā ʻike ʻo ia, a ʻoe ke noho nei i loko o ka pōpilikia, ke, ka, ka, ke kaumaha. ʻAe, pololei. A i koʻu manaʻo, ʻano kū koʻu nānā ʻana i koʻu ʻaoʻao Kepanī. Mm. Ma kahi o ka ʻula o koʻu ʻili, koʻu wā liʻiliʻi manaʻo wau Kepanī. Uh, no ka mea, kahi ʻanakala oʻu, ua hea ʻo ia iaʻu Japanese girl. So i manaʻo wau, wau ka Japanese girl, then the, the lāhui Kepanī should accept me, right? But, but ʻaʻale. Um, and it, ke, it, he mea hoihoi no ka mea koʻu ʻohana, koʻu inoa ʻohana ʻo Okamura. No laila, inā komo wau i loko i kekahi mea, ʻano kuhi hewa mua um, kekahi mau kanaka ʻaʻole wau Hawaiʻi. A hiki koʻu kū ʻana i mua o lākou. A laila maopopo leʻa. But you know, like, it, it's a mea ʻano ʻē, cause me he mea lā, ʻaʻole ʻoe pili i kekahi, pili pono uh, i kekahi lāhui. E, kekahi mau kanaka. E. E, nui nā lāhui o kāua. Pololei. E, maopopo nō ia. E, ma mua o ka pau ʻana o kēia papahana, mamake au e wehewehe mai ʻoe ka mua hana, ua hoʻokumu ʻoe i papahana kapa ʻia ʻo Hawaiʻi Kulāiwi. Oh, pololei. A he, no laila, ua haʻalele wau iā i ke Kīpuka Leo a hoʻokumu i koʻu papahana ponoʻī ʻo Kai Leo Nui, mau makahiki, ʻakahi nō wau a haʻalele iā KTUH no ka mea ua hai ʻia wau ma uh, Hawaiʻi Public Radio a hāʻawi ʻia kekahi papahana ponoʻī hoʻokahi hola ai ma nā Lāpule, hola ʻeono a i ka hola ʻehiku o ke ahiahi a kapa ʻia ʻo Hawaiʻi Kulāiwi. A ʻo ke kumu o ia papahana ka hoʻolele ʻana i nā mele Hawaiʻi me ka wehewehe ʻana i nā moʻolelo a nā ʻikepili no nā puʻukani, nā ʻano moʻolelo, nā ʻano manaʻo, ka ʻike i lohe ʻole ʻia ai ma nā wahi ʻē aʻe ma ka lekiō. ʻAno luʻu, luʻu kākou, wau me nā hoa pepeiao a i loko o nā moʻolelo o nā mele, no ka mea, i koʻu manaʻo, he ke hoʻāʻo nei wau e hoʻokāhuli i kēlā ʻano manaʻo like me kāu i wehewehe ai ma mua, a kekahi kanaka ʻano koho, ʻohi lākou i nā ʻano mea Hawaiʻi a lākou i makemake ai. A hulikua lākou i nā mea uh, e kūʻē ana i ko lākou manaʻo, yeah? No laila, kāʻili wale lākou i nā ʻano mea nani wale nō. A nā mea ʻē aʻe, ʻaʻale nō paha i nani, ʻaʻale paha i kākoʻo i ko lākou hoʻokolonaio ʻana. No laila, kēia papahana, he, he ʻano, he ʻano wahi ia, he ʻano kīpuka um, e walaʻau ai no kēlā mau mea i ʻike ʻia i loko o nā mele. A i kēia manawa, ʻaʻale ʻae ʻia koʻu mālama ʻana i kēlā papahana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi piha. Um, but ke hoʻāʻo nei wau e hoʻokomo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a little bit at a time, a laila hiki ke nui aʻe. Uh, and ʻo ia kekahi ʻano pilikia kūmau no kākou ka Hawaiʻi, pāpā ʻia ko kākou ʻōlelo ma nā wahi. Uh, ʻae ʻia, you know, ʻōlelo ʻia, oh, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi me ka liʻiliʻi. And I could say no, but I could say okay, and then do, do anything that I like. Uh, and mihi ma hope, probably not mihi at all. It's not going to be sorry about it. Um, but it is, it's a pilikia kūmau no kākou. Mau nō nā wahi ʻōlelo ana, oh, hiki ke ʻōlelo mm. liʻiliʻi wale nō. E. Yeah. Ma ka ʻaoʻao o Hawaii Public Radio, maliʻa paha ʻaʻole mamake e hoʻolaha loa ʻia ka ʻōlelo, a i ʻole mālama ʻia kēlā, kēlā hola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka liʻiliʻi o ka poʻe hoʻomaopopo. ʻO ka pilikia, ʻo, ʻo ko lākou manaʻo i koʻu manaʻo, no ka mea, ka lehulehu, ke anaina hoʻolohe, ka hapanui, ʻaʻale ʻōlelo Hawaiʻi. Like, e, e, koʻu manaʻo, ʻelima paha mea hoʻolohe ʻōlelo Hawaiʻi mm. i loko o nā kānaka a pau a puni kēia pae ʻāina a ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻolohe iā Hawaiʻi Public Radio. No laila. He haole ka nui o ke anaina. ʻAe, ʻo kahi ʻano inoa kapakapa o ka Haole Public Radio. But that's not true and and ʻo kekahi pahuhopu o ia papahana e hōʻike aku i ka lehulehu, ʻaʻale nō he ʻoiaʻiʻo maoli kēlā. Public radio no ka lehulehu. A kekahi hapa o kēlā lehulehu, ʻo nā kānaka Hawaiʻi. A no laila, maopopo iaʻu ko lākou manaʻo ka pāpā ʻana iaʻu e ʻōlelo Hawaiʻi piha no ka mea ʻaʻole lākou mamake e e hulikua nā ke anaina no ka mea ʻaʻole lākou maopopo. ʻAno like paha inā hoʻolohe inā hoʻolohe kāua i ke kēlā kahua lekiō ma ka ʻōlelo Pilipino, hulikua paha no ka mea ʻōlelo ana you know, ka ʻaʻole maopopo iaʻu ka mea e ʻōlelo nei. A no laila, ʻo kekahi pahuhopu oʻu, ka mālama ʻana i kēlā papahana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo haole, e kūkulu kēlā uapo i lohe ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia kahua lekiō, akā i paʻa kekahi mau manaʻo i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole. A laila, ʻaʻale hiki iā lākou ke ʻōlelo, oh, koho ana wau kēia mau mea nani o ka Hawaiʻi, a waiho kēia mau mea ʻē aʻe. No ka mea, inā haʻi wau iā ʻoe ka moʻolelo, kēia ka moʻolelo, kēia ka moʻolelo piha. A laila, ʻaʻale hiki iā lākou ke, ke hōʻalo kēlā manaʻo. No laila, ʻo ia ka pahuhopu o kēlā papahana, ke kumu i kapa ʻia ai ʻo Hawaiʻi Kulāiwi, no ka mea, ʻo koʻu kulāiwi kēia. Haʻi ana wau iā ʻoe ka moʻolelo o kuʻu kulāiwi, a ʻano like me kēlā mele a Lale i haku ai, ʻaʻahe mea nāna e kūʻai i ke ēwe o kuʻu mau iwi. A no laila, he, he papahana kulāiwi ia. Aia. Oh, Lama paha kēia. E, e mahalo me ke ke hui ʻana hoihoi ia ʻaʻole wau i lohe kēia mau moʻolelo no kō ola ka wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa. Nui nā moʻolelo. oh, ua hāʻawi aku kuʻu aloha iā Emily me kāu poʻe keiki. Hiki nō. Hiki nō. E, mālama pono ʻoe, hāʻawi ke aloha e ʻOe pū. ʻO ia. E, hui hou. Aloha.